De Yves Dutheil, Être et avoir. Loin des vieux livres de grammaire, écoutez comment un beau soir ma mère m'enseigna les mystères du verbe être et du verbe avoir. Parmi les meilleurs auxiliaires, il est deux verbes originaux. Avoir et être étaient deux frères que j'ai connus dès le berceau. Bien qu'opposés de caractère, on pouvait les croire jumeaux, tant leur histoire est singulière. Mais ces deux frères étaient rivaux. Ce qu'avoir aurait voulu être voulait toujours l'avoir. À ne vouloir ni Dieu ni maître, le verbe être s'est fait avoir. Son frère avoir était en banque et faisait un grand numéro, alors qu'être toujours en manque souffrait beaucoup dans son ego. Pendant qu'être apprenait à lire et faisait ses humanités de son côté sans rien lui dire, avoir apprenait à compter, et il amassait des fortunes en avoir en liquidité, pendant qu'être un peu dans la lune s'était laissé déposséder. Avoir était ostentatoire lorsqu'il se montrait généreux. Être en revanche, et c'est notoire, est bien plus souvent présomptueux. Avoir voyage en classe affaires, il met tous ses titres à l'abri alors qu'être est plus débonnaire. Il ne gardera rien pour lui. Sa richesse est tout intérieure, ce sont les choses de l'esprit. Le verbe être est tout en pudeur, et sa noblesse est à ce prix. Un jour, à force de chimères pour parvenir à un accord, entre verbes ça peut se faire, ils conjuguèrent leurs efforts, et pour ne pas perdre la face, au milieu des mots rassemblés, ils se sont répartis les tâches, enfin, pour se réconcilier. Le verbe avoir a besoin d'être, parce qu'être, c'est exister. Le verbe être a besoin d'avoir, pour enrichir ses bons côtés. Et de palabres interminables, en arguties alambiquées, nos deux frères inséparables ont pu être et avoir été.